that we will see even better, but again, I will show you later. We could insert a macular buckle right there just with the help of intraoperative OCT. Allora, farei il piombaggio maculare. Mi dai una forbice ad anelli? So, to make a macular buckle, mettiamo un po' di aigro sulla cornea, non si secchi. I, at this moment, use a sponge which is a 7 by 5 millimeter, and I cut roughly 1 centimeter, a little less. Okay. Sì. Okay, then I create a tunnel. This is a very dangerous maneuver for the surgeon. One day I will have a buckle already made, so it will be easier. Se no uso, se ce l'hai fatto Franci, se no uso questo. Ok. Ah, sì, certo, grazie. Sì, è che avevo il microscopio in OCT. Puoi tenermi l'ago? Mi dai ecco il titanio. So I use a titanium stent. It's 8 holes. Mi dai il righello, per favore, che faccio vedere quanto è lungo. Okay, so this stent is 3 centimeter long. And basically what I do, I use 1 centimeter inside the macula and 2 in the lateral arm. Puoi retrarlo. Okay. So with the titanium stent, I'm able to bend to make an L. So this is the pushing part, the indenting part for the macula. This is the lateral arm for the suture, to do an anterior suture. Copriamo con la sleeve. So I cover the titanium with the silicone sleeve. Ok, mi dai il Ticron? Ah sì, scusa, hai ragione tu, posso rimuovere. I can remove the excess. And I prefer to suture these two parts because if sometimes it is necessary to move the buckle inside and outside, and I don't want to risk to lose the sponge during the procedure before fixing the buckle. There are other models in the market of macular buckle, but this is the one I trust the most because I've been using this for many years. I have, I would say now, for some patients, more than 10 years of follow-up. I am developing a new one, but very similar to this one, just to have it approved in the market. Se me lo tieni, sì, grazie. So the idea is to use a sponge, a soft tissue behind the macula to avoid atrophic changes in the long term, and to be able to suture anteriorly the lateral arm in a well exposed area. Quindi l'idea è quella di avere la parte in spugna che indenta la macula per avere diciamo un tessuto morbido e senza spigoli per spingere la macula, e questo braccio laterale che mi permette di dare la sutura anteriormente in uno spazio molto ben esposto senza rischi per la macula. Potremmo anche provare a inserirlo e poi comunque lo fissiamo una volta entrati, solo per farvi vedere che il piombaggio maculare può essere inserito anche in assenza di vitrectomia. Mi puoi tirare il retto laterale, per favore? Poi però l'aggiustamento